I'm doing what I'm doing. Lohistanud kaamera roll küll, aga kõige see on väga või oli see see võib näha kuskilt on 4-7 set tuleb ja 1-5-1 set ja 1-5-set 4-7-set ja 1-5-set võtled nüüd pole punkki siin mis järk on, vaatame viimased veel järgi mis meil siit läinud on seda vanal ka kuigi kuulad seda väga, mis siin on Teeks minu oli seda aga aga vaatame mis meil siit ma jõutsen näel see ei näe siit mis ma jõutsen aha siis viissada seitsekümmend set ja 760 set on olemas seda on olemas 5, 4, 2, 1, 3 aga siia pilli järgi ka vaadata ja mis me siin see on see korra või seda 5, 4, 4, 5, 6, 7 käivad ikka, kui nemad käivad lihtsalt sama, et siin tuleb see närvi õigus sellest tõusta siin siis on arvastas kui vähem muidugi nägema on aga siin erilist kriitilist praegu aga siin nägemised on tegelikult mujal koht, et seal nende nägemiste pärast, kui sa oled kabiini sattunud muretse, kus sa oled
Tällä mä ei tiedä, lankikoira, niin kuin siellä pelkänä, missä on julkaa tehty, no. Ja arvotti sen, no. Missähän nyt tehdään nyt minkin litsästä sellaista, niin se ässi, no. Siis suhtelmista ässi. Kui meil makstakse, et siis meil on võimalik reaalselt pole võimalik muidu koos olla ja süüa muidu ja katus vihtud peale ja või kus iganes me oleme kohtades nagu, et see kaugelt see testimise kaugsuhtlust ja lihtsalt selle kaugsuhtlus, et tööle no minimaalselt erinevad asjad, mis tähendab inimesed kõikidel olemas on, et need olemas saada, siis saaksin teha seda, mis on kõige suurem, kui me saaksime neile seda olemisel elementaarselt tava inimestel oma perel. Ja kes muga seotud on sõbrad asjad, et kui me saaksime neile seda, mis on normaalselt inimestel elementaarselt olemas, kes tegelikult on hoopis ju inglis staatus, kes need normaalselt olemas, et normaalselt elu elavad, aga nemad siis pole see, kes on orja staatuses, kõik asjad peas on, kui see tegi võis ütles. Nende sarnased ja nende kõrval, nende aegade sa oled käid ja nende kõrvult ja vahepeal nendega vahepeal klooniga. Et kui nad jah, need normaalsed asjad saavad tööle, siis need, mis meil inimeste olemiseks vaja, kui need asjad juba sinna on tööle saada, noh, Roosele ja kõikilda siin, Mariale või kõsele kõikide ja see siis rahaliselt maksab tühjagi, aga arvatakse suuri asju teha, aga ma arvan, et kui meil pole reaalselt olema, siis me aitame üks suure kanali ja asja seal kõrval, mis aitab seda. Oota, kuidaks see spai siin tööle ei taha minna, et ei tea, ütles midagi või. Siin veel mul käib, kui on eli ennistus üldse käib ka. Siis vast... Oot, siin on ka... Ah, okei. Nüüd on ühtlane mulin, siis ongi või. Võtad, paneme selle korraks salvestusse ja siis otsas peale. Siin on nagu muidugi jälle ohtlik. Et saaks keegi salvestada oma asju, nagu et see, et seda üles saad üldse inkonnale. Et sinna ma nii jõuda, et teistel on küll salvestud seda, et teistel tuleb reaalselt, ma ei mitte minuta kant, see oligi kogu planeedi info või teistel minuta kant vist või nõmad või, aga ega järel tulijad on järel lohkijad, järel inimesed, järel lohkijad. Et aga jah, audio positsiooni on siis 777, aga et ma ei saa praegu nõrsta, siis mõtles veel seal sees on see asi suuline, eks ta nüüd seda laseb selle läbi mismoodi. Ootame, käsi tõmbleb niimoodi. Salleril siis, kus ma jutugi jäin, oli see igas see venku see tuleb pärast lahtiks seletada ja mis saab nagu umbes seal siia otsa nagu ja endalt tagant järgi teada.
otse siis ilma salvestada või võimalik see kõik hästi salvestada ka. So.
sinna, et mä sitten löytän.